утро всем подписчикам, доброжелателям. Вчера фактически всю ночь просматривал ролики. Хотя у меня исторический паблик, но беда, которая затронула дагестанцев, чеченцев, она не может не затронуть душу любого человека, здравомыслящего человека. Поэтому, наверное, как бы я ни пытался сдерживаться, я, конечно же, закидывал ролики тех, кого эта беда настигла. Но хотелось бы лишний раз показать единство Кавказа, сказать, что мы соболезнуем всем, кто на сегодняшний день потерял всё имущество нажитое, движимое, недвижимое, домашнюю скотину. И некоторые зловещие комментарии, которые пишут некоторые люди, хотел бы попросить, чтобы мы, особенно нохчий народ, не имел к этому отношения. Беда не называет религию, беда не называет нации или тех или иных людей. Остальные моменты, те, которые Всевышний Аллах видит, мы прекрасно знаем. Но сегодня я хотел бы, лишний раз скажу так, за свою родину, альхамдулиллах, я не сильно переживаю. Руководство нашего региона с первых дней проявило активность. Говорить о своих я не хочу, ибо они делают всё ради своего народа. Альхамдулиллах, что есть те, которые мгновенно отреагировали, и вопрос по Чеченской Республике решает глава региона, команда его, царна массарна даггара баркалла, Дела реза хила, Дала сий дойла шу, ала луур дара суна. Но сегодня я хотел бы затронуть немного, коротко затронуть другую ситуацию. Прежде чем начать её на родном языке, чтобы в основном это касается аудитории нашего народа, наших спортсменов, блогеров, я бы хотел бы сказать, что приношу свои глубочайшие соболезнования всем тем, кто потерял близких и родных с братской Республики Дагестан, которые сегодня нуждаются в словах поддержки, в дуа. И дай Аллах, чтобы все, кто им помогает, в миллион раз им воздалось это всё от Всевышнего Аллаха. А теперь прошу прощения, хотел бы выступить на родном языке для аудитории, которая говорит на родном нахчийском языке. Хьоме вежарий, йижарий. АллахӀ дуьхьа доьху шуьга дуьххьара дуьйна дӀа суна къинтӀера довлар доьху, шу кхетаре сатуьйсу ас. ТӀаккха вай дуккха таронаш, аьттонаш болуш а динчаьрга вай хӀумма ца боху шуна. Вай бохуш дерг а таханлерчу дийнахь дӀа а бахана, дехьа кхаччалц дӀа а кхаьчна, 200 километр дӀа а дахана, гӀо-накъосталла ма де ца боху шуна. Амма суна аралуург хӀун ду? Кхоъ нохчий, шаберш нохчий Ӏаш болу юрташ хир бу яхана, ас Нохчийчоь ца юьйцу шуна, я вайна хилла долу зе а ца дуьйцу шуна ас. Ас дуьйцуш дерг Хасавюрт кӀоштан юккъе йогӀуш йолу кхо нохчийн юрт юьйцу ас. Тахана ас чукхуьйсуш ю и массарна дӀахаийта, Авха махкара вай вежарий арабевлла, вай нохчий ярташна ахчанаш лахьдеш, уьш дӀагойтур дацара, хезар дацара теша бохуша, массарна дӀахаийта гӀерташ лелаш ву со. Амма хьан гуш дерг а, селхана а, маситта а и нохчийн ярташкара кегийрхой бу, тӀаккха вай бу бохуш болу, аьттонаш болу, баккхий бу бохуш болу, блогерш бохуш берш а, тӀаккха ахчанца, хӀонца а, суьйлашца, суьйлашна дӀа а оьхуш, гӀо деш болчаьрга ала лаьара суна, царна ма де бохуш вац шуна, сразу шуьга цхьа а хӀума а ца бахийта, хьовна а де, националист и хӀума ца бахийта. Шайн АллахӀ дуьхьа, шайн къомах болу вежарий, цӀенош, бежнаш, котамаш ша мел яла, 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 тахана а шайн чу баха йиш йоцуш, кхо нохчийн юрт ю цигахь хӀаллак хилла, Хасавюрт кӀошта юккъе йогӀуш. Шайн вежарий бита а битий, тӀех а бевлла, дӀа а бахана, кхечарна аша цӀенош дарх, кхечарна аша квартираш ялар новкъа хеташ ца бах шуна. Шайн АллахӀ дуьхьа, шайн нохчийн къоман дакъа, царна цхьа дакъа а кхачийти. ХӀокху вайна дозанал дехьа ма бевллинехь Ӏаш бу шуна уьш. Шайчарна цхьа жима гӀо а дай, тӀаккха дехьачарна гӀо дича аша. ТӀаккха цхьацца долу къамелаш ду, хӀунда аьлча цигахь и меттиг церан столица ю, цига дӀаяьхьчахьана, цара дӀайса юькъар ю бохуш, и хӀумаш ду. Ас юькъар яц ца бах. Мацца цкъа кхочур хир ю. Дагестан йоккха ю. ТӀаккха цара дӀайса яьхьтина, первоочередной дӀаяхьа езаш ярташ ю. Второстепенный ярташ ю. ТӀаккха вайнаш тӀех а бевлла, нохчийн мотт буьйцуш, вай нохчий а долуш, вай къомах а болуш, кхо юрт Ӏадайтина вай дӀа а бахана, кхечарна цӀенош, квартираш, ахчанаш вай дӀакхийдича, мичахь бу вай нохчийн къоман барт эр ду? Ас буьйцуш дерг Ӏедал дац шуна. Цига дӀабахийтина Ӏедало, вай мехкадас а, МЧС дӀаяхийтина нохчийн бераш гӀо деш а, иза шадерг гуш ду шуна массарна а. Вай дуьйцуш дерг Ӏедал дац, ас буьйцуш болу вай блогерша, вай спортсменша, вай ахчанаш дерша, кхидӀа а и гӀо дан гӀерташ болчаьрга а бохуш ду ас, шайн Делан, пайхамаршна дуьхьа. Вай нохчийн къоман дакъа диц ма дахьара аша. И кхо юрт а, Адилатарри, Тутларри олуш, кхин кхозлагӀа кхин цхьа юрт а, уьш а нохчий, вай нохчийн къомах, вай нохчийн тайпанаш, нохчий болуш, бусулба а болуш, вайна уллехь берш, царна тӀех а болуш, тӀаккха тоннашкахь, кхечанхьа фурнаш аша дӀа а яхийтча, вайшеран мича даха деза и къа? ДӀагойтуш дерг а, дуьххьара дӀагойтуш верг а, шайн къоман дакъа а дац тахана уьш цигахь нисбелла, цу махкахь нисбелла уьш. Царна дуьххьара и цхьа ши машен елахь, 10 машенаш дӀахьош елахь, ши машен. Шайн къоманца уьш ма бу, цу Дагестанехь Ӏаш бу уьш. Шайн къоманчарна аша дӀаяхьийча сий хир дара. Хьовсал, дуьххьара цара шайчарна гӀо дина, тхуна гӀо дина аьлла, вочу агӀор йоккхур яц шуна шу цӀе. Ас хайпан дуьхьий, цхьа пиари дуьхьий бохуш хӀума дац шуна. Валлахи, биллахи, таллахи дац. АллахӀ гуш ма ву со дош. Ас баккха селхана охьахиъна, 7-8 даьллачу хенахь дуьйна дӀа охьахиъна, 3-4 даллалц Ӏуьйра ламаз хан хиллалц цаьрга массаьрга хьоьжуш Ӏийна со. В процентном соотношении вайчара чукхоьссина эццера Аухмахкара лелаш долу бераш доцург, чукхоьссина доцург, цхьамма дас а вай хин буха яхана йолу, вай юьрташ юьйцуш яц ас, боьхуш берш вай нохчий Ӏаш болу юьрташ юьйцу шуна ас. Общем, дӀаолуш ду, общем, шайн махка цӀе йоккхуш бу уьш, амма вайнаш шаьш шайн ницкъ царна, цхьа юрт йоккхуш, Бандитка йоккхуш, Заречка йоккхуш, Аух йоккхуш, Шира Аух йоккхуш, иштта цӀераш йохуш лелаш бу, вайнаш бу хьалахьуш берш. ТӀаккха шайн вай хин буха яхана. Иштта бежнаш а делла церан, цӀенош ша мел дерг хилла царна. ТӀаккха бухахь яздечаьрга, цаьрга кхайкхам бийр бара ас. Вай дуьйцуш дерг, вай дог лазам, Аух кӀошта дог лазам вайна бицбелла бац. Тахана хӀинца и диц а делла, хӀарий, важий бохуш, и хӀумаш ма язъе. Вай дицделла дац, тахана вай дуьйцург и дац. Тахана дийна цигахь Ӏаш 40 бес-бесара къаьмнаш ду. Цу юкъахь вай царна цхьа новкъарло ца еш, вайчеран Ӏовхой махкара болу вежаршна цӀенош, дакъош дӀалаьцна боцуш, цхьа а бехк боцуш болу нах бу, цкъа а вайца дозанца Ӏийла боцуш болу нах бу, вайна шадерг хууш ду шуна. Я дицделла, хӀунда аьлча дицделла, хӀара дан дезий, ца дезий бохуш, и къамелаш ма де. Шаьш олуш делахь диканиг ала, Дала эзар балех бовлийла ала, вай и язйича нислур долуш хӀума дац шуна, иштта вон хӀумаш язйича, хӀунда аьлча дуьхьал бовлар бен хӀума хир дац шуна. Цундела нохчийн къоман дуьххьара дикачу агӀор Дала гӀо дойла шуна, тхан шух дог лазаш ду, алара вайн тӀехь ду. Вон хӀума ма язъе, политически хӀума ма язъе, иза нийса а дац таханлерчу дийнахь. И доцуш долу вайна юкъахь, вай и мохк хьаберзалц шайн дайшка, шайн цу чохь Ӏийна болчаьрга вай и дуьйцур ду. И истори ю. Амма тахана хилларг тахана дерг ду. Цундела и вон хӀумаш ма язъяр дехар дара сан. Кхин цхьа Ӏуза боху ас, валлахи, биллахи, таллахи, вай тахана цигахь Ӏаш болу вежарий кхо юрт, эзарнашкахь Ӏаш болу кхо юрт хин буха яхана ма ю. ТӀех а дуьллу дӀадахча, кхин цхьа 200 километр дӀа а бахана, дехьа и дӀасадекъара, Далла гергахь дуьххьара шечарна гӀо а дина. Ас юха а тӀаккха боху, вай Ӏедало, вай кхечара царна гӀо дина шуна. Амма вай буьйцуш болу блогерш, спортсменаш, оха дӀахьажийна, оха хӀара дина, важа дина, дӀавахана хӀара елла, важа елла, шайна уьш бита ма битийша, шайн АллахӀ дуьхьа ма бита. Шайн къомах берш ма битийша, шайн тайпанаш берш ма битийша. Вайх дог лазаш, вайх кийра лазаш, вай тӀом баьллачу хенахь, вай тӀе а лоцуш, дуьххьара тӀом болчу хенахь, дуьхьал а бовлуш, и колоннаш сеца ца еш лаьттина болу нохчий бу шуна ас буьйцуш берш, шу дукха дахарш. И Адил-Атар, и Тутлар, и важа КхозлагӀа юрта, уьш ша мел берш, дукхах берш нохчий Ӏаш болу меттиг ма ю. Вайчеран къа мича хьовсуш ду вай? ХӀокху уллехь 2 миллион герга Ӏаш вай нохчий ма ву вай. ВаллахӀи, ма ца боху ас, кхечарна гӀо ма де. Шайчарна дакъа дӀа а лой, тӀех ца болуш, дуьххьара шайчарна терго а йой, тӀаккха биснарш дӀахьовсабойша цига. 10 машенах цхьаъ-шиъ вайчарна яийти дӀахьовсабойша, ас гӀо ма де ца боху шуна. Деш волчун Дала къобал сагӀа дойла и, шен ницкъ кхочуш болчун. Со лахь деш вац шуна, ах санна цига дӀадахьийта, кхидиг ас хӀума ца боху, цигахь реквизиташ ю шуна. Муса бохуш хьалхаваьлла, Совет имамов хьалхаваьлла, вай нохчий Овхамахкара, ош нохчий къонах волуша ваша ву, хӀора дийнахь хьагойтуш. ВаллахӀи, хала ма хета. Къадар Къотар, да. Къадар Къотар. Бехк ма биллаш, вежарий. ТӀаккха, валлахӀи, новкъа ма догӀу. БиллахӀи, новкъа ма догӀу. Де-буьйса а доцуш, и бераш ара а девлла, эцу юьртара лахьош, шайн нохчашкара хьалахьош, гӀо-накъосталла деш ма бу цу. ТӀаккха цига кхача тхан дийна юьрташ дӀахьаккха бохуш, суна дехьа дерг гуш ма ду. Церан хӀинца более, эца Махачкалан приближенный ерг, Дербентан приближенный ерг, цигахь бу церан бала, цигахь нах белла бохуш, кхидерг бохуш ду цигахь. Со кхеташ ву царах. Но вай мича хьоьжуш ду? Мичахь ду вай нохчалла, мичахь ду вай адамалла, къонахалла, мичахь ду вай? Вай Ӏедале бала кхаьчча, вайчара дӀабохуш бу, а вай гражданский сообщество, блогерш, спортсменаш бохуш берш. Дуьххьара эца Овхамахкара, эца Хасавюртахь тӀех а бевлла, церан шиъ штаб ю цигахь, со гал ца ваьлла. Царна гӀо хӀунда ца деш ду? Царна дӀа а яхьийтина, хӀунда кхочу Моздокера, хӀунда кхочу ГӀебартойн махкара, вай нохчашна эццехь Ӏаш болу дуьххьара тӀе, вайла хьалхе дӀакхоьчуш бу, царна гуш ду уьш, охьаяссалуш машенаш ас дӀа чу кхуьйсуш ю уьш. Юха тӀаккха боху, ас ца боху вукхарна гӀо ма де. Ну, тӀех долий, дӀа а бахана, до кхиъча 100 километр дӀабаханчул тӀаьхьа цигахь дукха зенаш хилла, нах белла, кхидерг ду, со кхета. А вайчарна хӀун до вай? Ас Нохчийчоь ца юьйцу шуна, кхузахь мехкда а ву, кхузахь къонахой бу, кхузахь цӀенош, кхидерг деш ду, Дала сий дойла церан. Вайнаш ма бити вай, вайнаш дӀа ма таси вай, вайниг хьагӀбай вай, и кхо юрт хӀунда ца хьагӀйо вай? ВаллахӀи, Ӏад Ӏаш ву со цхьа де, ши де, пхи де, ялх де, ворхӀ де даьлла. Цхьаммо эр дацара теша, цхьаммо хьагӀур дацара теша бохуш. Цара шайниг и юьйцу ю, хӀуй, Манапкала ю и церан, хӀуй, эца Махачкала уллайга. ТӀаккха вайна хууш, и Адил-КӀотар, и Къеди-КӀотар, и Тутлар хиш охьа ца довш, хӀинца лаьтташ ма ду. Вуьшшам уже цӀенош дӀай-са даьхна, дӀахьоькхуш, мусорш дӀакхоьхьуш. 10 000 волонтер ву боху цара шайна гӀо деш. 10 000. ХӀокху Россия мел верг, и Дагестан, Дагестан аьлча висина ву, цигахь бу ша мел берш, дӀа мел баханарш. Хьовсийша, мел бу? Адил-КӀотар, Къедар-КӀотар, Тутларахь мел нах бу, хьовсийша? Хала хета, новкъа а ду. ТӀаккха сема хилча, вай хьовш хилча, вай хьагӀош хилча, цхьа хало тӀееача, вай вовшийн дагах довш хилча, ас цхьанна хӀума бохуш ма вац. Цхьанна халахетар хӀума бохуш ма вац. Я цхьа националистический къамелаш деш ма вац таханлерчу дийнахь. Вай ша мел верг дӀахаьттича молла а ву вай. Ор а дезаш хууш, маьждиге лелаш, рузбан дийнахь лелаш ву вай. Массарна а дуьйцуш а хезна вайна. Хьайн лулара стаг вита а витий сагӀина, дӀо дӀа а гӀой, пана махкахь сагӀа далар гӀолехь ду, я хьан уллехь лулахь Ӏаш волу хьайн лулахочунна гӀо дар гӀолехь ду. Адил-КӀотар, Къадар-КӀотар, Тутлар. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Цундела иза Дагестанан гӀо дина хир ду шуна шу. Иза Дагестанан гӀо дина хир ду шуна. ГӀо хӀумаш а ца язъеш, ца догӀург ца дуьйцуш. Эцу кхаа нохчийн юртахь Ӏаш болчарна гӀо-накъосталла лаца, шех тӀаьхьадоьлхуш дӀадоьлхучу хенахь, хӀара гур дацарий, хӀокхунах пиар хир яцарий, хӀокхунах со гойтур вацарий ала ца Ӏаш. Вай деш дерг Делан дуьхьа делахь, вай къоман дуьхьа делахь. И Халид бохуш верг гина суна, и кӀант, Дела реза хуьлда цунна, и цига вахана лелаш и гина суна цигахь, берашна и, тӀаккха Умре тӀе вахийтина цхьа кӀант волуш, иза гина суна, тӀаккха кегий берашна гӀо-накъосталла деш. ТӀаккха кхидӀа берш, валлахӀи, Дела гуш ма ву, сан ницкъ балахьара, сан аьтту балахьара. Цхьа жимма ца, ну, со истори блог вести еш ю, кху тӀехь цхьа реклама, ахча доккхуш дац и. ТӀаккха цхьанна кепара соьга далуш даларе, ас дийр дара и хазахета. Сайга далуш кепара гӀо-накъосталла дан, цхьаьнгга хӀума ца олуш, ас дӀаяхьийтина сайга яхьийталуш верг. Дала мукъ лахь, кхин а яхьийтур ю сайн ницкъ кхачахь. И Дала кхел йойла хьуна. И Дала кхел йойла хьуна. Со я 06 регион. И харцо мел юьйцу хьайн Дала кхел йойла хьуна. Иштта дӀабаккха ас хьоьга. И Дала кхел йойла хьуна харцо мел еш елахь. ХӀокху чохь боьханиг бен хьо язвеш мел яцахь. И хьайн даге хьаьжжина Дала аьтту бойла, Дала хьукам дойла хьуна. Иштта эр ду-кх ас хьуна. ТӀекӀалдаьккхина, муьжгийн маттахь яза а йина, язъеш ю хьо цу болахь дагестанчу гӀо ма де, Дала кхел йойла хьуна ас хьоьга мел ца боху. Ас гӀо массарна де бах, ну шайнаш дӀа а тасий, тӀех болий, дӀа ма гӀо бах, и Дала кхел йойла хьуна. Аса атта хӀума гӀониг олуш вац, я сардамаш духкуш вац, хьуна Дала кхел йойла. Харц дерг ахь мел дуьйцу. Ас суьйлича гӀо ма дай, я лизгинча гӀо ма дай, я кхечарна цӀа дахьарор гӀо ма дай ца бах ас. Ас боху гӀо де, ну шайнаш дӀа а тасий, тӀех а болий, дӀа ма гӀо бах ас. Дала кхел хьуна ерг. Арслано яздина: «Наш штаб находится на первом кольце при въезде со стороны Чечни», аьлла яздина Арслано, хаа луучунна. Буквально дозанал дехьа ма девллинехь, Адилатар, Къадар-Атар, Тутлар олуш йолу кхо юрт нохчий латта хин буха яхана йолу гӀо-накъосталла царна лаца лууш верг, цига штабе тӀех довшехь чу а дирзина, церан дог а эцна. ХӀоккхул гӀо-накъосталла дан лаьара тхуна аьлла, кӀезг-мезг хӀума кховдийчхьана. Вай дог эцар, вай цхьаъ дуй хаийтар бен дац. Цигара вежарий-м иштта хьакхоьхьуьйтуш ю, вай нохчаша бахана болу МЧС-никаш гӀо деш, кхидерг хьагойтуш ду цигахь. Ас гӀо деш даций, цхьа хӀума даций ца бах. Ду гӀо деш. ГӀо ду. Ну, тахана селхана буьйсанна ас чукхоьссинарг хьовсийша, и жима къонах ву, Тамаев ву, и мила ву, и цуьнга хӀун яздина, кхечанхьа луш ярахь, тхуна терго е бохуш. Эцунах къа а хетта, иштта долу берашах къа а хетта бохуш ду ас и. Кхоъ нохчий юрт, нохчий Ӏаш болу юрт чу царна уьш биц ма бе бах ас. Ас ца бах шайна луучарна гӀо дан, шу ахча ду и, шу рицкъ ду и. ГӀо дайша, ма де ца бах. И ма де бохуш волчун я сайнаш къаста бай, вайнаш къаста бай кхечарна гӀо де бохуш валахь, суна а Дала кхел йойла. Ца бах ас. Ну, шайнаш бита а бите, шайн къомах болу нах бита а бите, тӀех болуш дӀалелар иза цунах дог лаздер бах ас. Нийса кхетаре сатуьйсу ас. Ца оьшуш долу къамелаш дан оьшуш дац, я аса дац, я кхечара дац. Эцу кхаа юьртахь эзар сов стаг ма ву Ӏаш, 2000, 3000 стаг, 10 000 стаг ма ву цигахь Ӏаш верг. Царна юкъахь Ӏаш белла балахь, гӀунки балахь, гӀунки цу юкъе бохуш бу, суьйли балахь, суьйли цу юкъе бохуш бу, эцу ярташ юкъе бохуш. Ас царна юкъера нохчаша гӀо де ма ца бах, цу юрташкахь Ӏаш болчарна массарна лахьош ма ду и сагӀа. И гӀо-накъосталла. Охьахиъна, хӀокху сайн боди къасте охьахиъна, гӀазкхийн матте, муьжгийн матте даьккхина, охьахиъна, тӀаккха суна хьа а йогӀий, йоьлху хӀокхузехь. Ахь хӀун ядина тхуна хӀара аьлла, ахь тхо ца хьахо йиш юй, хьан Дала кхел яра, шу чу а яхана, шу боьха баганаш царна шу охьа а хевшина, хӀокхахь боьхий цӀений аша юьйцуш долу дера. Цундела шуьга жоп ло-кх наха. Хьайн батт дӀа а къовлий, ахь ни черта дийр а дац, я хьо дийр долчух тера а яц, я хьо а яц, хьо санна ерш а яц. Ас кхайкхам беш берг вай блогершка, вай спортсменашка, вай ахчанаш дӀакхоьхьуш, бохчанаш дӀакхоьхьуш Дагестане болчаьрга. И кхо юрт йиц ма яхьара аш, царна цхьа дакъа дӀа а дахьийтий, важа дакъа юха кхидӀа хьала дахьийтийша, иттанах шиъ вайчарна яхьийтий, важа кхечу хьала яхьийтийша, вайниг бохург хӀун ду ас, нохчийн къоман хилар бохург ду ас. Ша долу бежана елла церан, уьстагӀ белла церан, и бехке церан даккха рицкъа а дацара. Уьш дӀа ма таси вай бах ас. Овхерчеран вай вежарший дан дог лаш дуьххьара дийнахь дуьйна дӀа, уьш а лулахь-кулара Ӏаш болу вай нохчий бахаман гӀо а деш хьабохуш ма бу цигахь. Нисса вай дозанца дехьа ма бевлла ма бу уьш, вай къомах бу уьш, вай цӀий ду иза, вай тайпанаш ду уьш. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Суна-м цхьаъ дуьйцуш лаьттачохь юккъе а иккхина, и хӀумаш ца йитча хӀума дацара. Цундела сан чӀогӀа дехар дара, вежарий, йижарий, шу кхетам хилийта а, вай бохуш дерг а хӀун ду хаийта а. Со тахана шайна лаахь лайк йиллийла аша, шайна лаахь репост йийла аша, шайна ца лаахь ма дийла аша. Сан цунах дезна хӀара 7-8 шо ду нохчийн къомах, цу юккъе догӀуш долу Овха кӀоштехь Ӏаш болу нохчий 200 эзар волу, Панкисехь Ӏаш волу 10 эзар, Урдо-махкахь Ӏаш волу 35 эзар, Хункар-махкахь Ӏаш волу 150 эзар, массо а дуьнен тӀехь, Европехь, массанхьа Ӏаш болу нохчийн истори юьйцуш, сайна цхьаммо я гӀо дахьарий, важа дахьарий ца бохуш, сайн ницкъ царна хьавогӀуш ву со. Со шу лайкашна дуьхьий, кхечу хӀуманна дуьхьий хӀара къамел деш валахь, Дала нийсо йойла суна. ВаллахӀи, вац. Кхетий шу? ТӀаккха ас дӀа а бахана, дӀа а хӀоьттина, ас хӀара дӀалур яра, важа дӀалур яра, хӀорш ши бен бацара бохуш, аша мел дийцча а, уьш вай вежарий бац ца бац, бусулба вежарий бу, вай лулахо бу, гӀо де. Цхьа а шеко яц цу тӀехь, гӀо де. Амма шайн къомах берш вайнаш бита а битина, тӀех а бевлла, дӀабахар суна нийса ца хета шуна. 10 фура елахь, пхи фура елахь, пхи газель елахь, ши газель елахь, вайнаш биц ма байша, царна гӀо дайша, цхьа дакъа вайша, иза а сагӀа хир ду шуна. ЦӀенош, тахана а дийна, озерш хӀиттина лаьтташ ма ю и кхо юрт. Адил-КӀотар, Къеди-КӀотар, Тутлар а олуш йолу. Ас нохчийн маттахь йоху шуна. И Дагестан ю шуна, и Хасавюртовский район ю шуна, хин бугӀена ю шуна. Ша мел долу бежанаш, уьстагӀий, ша мел долу даьхни дала а делла, хин бугӀа а дахана, тахана а чу Ӏаьмнаш хӀиттина, чу баха чоьнаш йоцуш Ӏаш бу шуна уьш. Вай нохчий бу шуна уьш. Юха а тӀаккха а бац, бусулба а бу шуна, вай нохчий бу шуна уьш. Делан къинхетам бу Нохчийчохь. Мехкан да, кхиберш а бакъболуш, цара Нохчийчохь долу хӀума вай цхьа а хьакха ца делча а, и хӀума дӀанисдина. Цо и деш хилча, уллерчу махка а бахийтина цо. ТӀаккха вайга далуш дерг, вай хӀун деш ду? Дешца, доӀанца, шен аьтту болчуьнца, 10 туьма далахь, 100 туьма далахь, 1000 далахь, цуьнца цара хьааллалц, уьш къурд олуш Ӏад Ӏаш хиларх, таханлерчу дийнахь, ас ван а вахана, эццехь харцо йина, йоцург яздина аьлла, чукхоьссинчу хенахь цу буха а бевлла, хӀунда аьлла хӀара деш дуй, важа деш дуй бохуш, охьахевшинера. Ца хууш дукха хӀумаш суна, инзаре дукха хӀума хаьа цигахь дерг. ТӀехбевлла дӀаоьхуш берш хаьа, шайн цӀераш санна, мел хӀух кхидерг хаьа. Ну, тӀаккха суна вай нохчийн къоман юкъахь барт хилийта лаьара-кх. Вайчарах вониг алийта а ца лаьара-кх. Квартира ялахь, цӀено далахь, кхидерг далахь а, шайнаш биц ма байша. Вай вежарий бу уьш. Вай къомах бу уьш. Бусулба бу уьш. Дукха деха дийцина бехк ма билла, къинтӀера довла. Массаьрга дӀакхачахь хаза а хетар ду, кхидӀа цига дӀаоьхуш болчаьрга, дӀалезаш болчаьрга. Соьх кхетаре сатуьйсу. Новкъа а ма да. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, юха а ма боху вай. Царна аша кхечарна гӀо ма де ма ца боху вай. Кхечарна ма хьовса ма ца боху вай. Ну, шенаш а Ӏад а бити, тӀех а бовли, дӀа ма гӀахьара шу. Эццахь Герзеле дехьа ма ваьлла, Хасавюрт первый кольцо уллехь ю шуна церан штаб. Адилкотар, Къадаркотар, Тутлар олуш йолу эс кхаа юрт. Овхамахкара ша мел долу вежарий, шун Дала сий дойла, шу Дала дукха дахадойла. Дуьххьара дуьйна дӀа ара а девлла, цига мел вахана волу нохчичун гӀо дан, Гуьмсера уллехь Ӏаш мел болчарна шу Дала сий дойла. Де буьйса доцуш КамАЗаш тӀехь, тракторш тӀехь дӀа а йохуш аша гӀо динчаьрга, шу массара а АллахӀ Дала шу дог хьостийла. Дала массо а хӀуманна тӀехь дика хуьлуьйтийла шу. Кхетаме хиларе сатуьйсу ас, цундела вай маттахь дуьйцуш ду ас. Вай цхьанна луьйш дац, вай цхьанна гӀо хӀума бохуш дац. ТӀаккха насихьат, вай къоман болчаьрга насихьат дан лаар хӀун ду? И насихьат хьайн цӀийца а, сийца а, къоманца а, динца а волу хьайн вежаршна тӀехь кхин а 300, 200 километр дӀа а бахана, и дӀадаларан гӀо дац и. Амма хьайниг вита а витина, уьш юха цигара цара дӀасаяккха, маца цкъа хӀокху хьакхочур ю бохуш сатуьйсуш ахьа, и юьртара хи дӀадолуш дац. Дийна Ӏаьмнаш хӀиттина, озарш болуш санна хӀинца лаьтташ ду и, хӀора дийнахь ас чукхуьссуш ю иза, гайта гӀерташ массарна а. Ну, тӀаккха со спортивный блогер вац, со квартираш, машенаш йоькъуш блогер вац, сан, шуна ма-хаъара, исторический паблик бен яц, истори Ӏамош. Ӏамош, юьйцуш а, хууш дерг дӀахоуьйтуш а нахана. Цундела вайгара дерг хӀун гӀо дийр дара теша, хӀун гӀо-накъосталла дийр дара теша, муха дӀакхочур дара теша бохуш, сатийсам болу дела, иштта тахана уже кхин Ӏа а ца велла, яхьачу дӀахазийта гӀерташ ву-кх сайна хеташ дерг. ТӀаккха дукхах болчарна кхеташ берш а хир бу аьлла хета суна. ТӀаккха цхьаъ ца олуш, тахана хӀокху чу яьлла йолу и цӀе питанехь санна, цхьаъ ца олуш берш, Ӏоттар ца еш берш, шайн боьха деге хьаьжна берш, ишттанаш хир бу. Вай церан деге хьаьжна дац, Дала мукъалахь. ЦӀена бусулба дегнаш, цӀена нохчалла, къонахалла, адамалла бохуш долу дегнаш кийрахь долчу нахе бохург кхайкхам беш, шайна бевзачаьрга, безачаьрга дӀаалийта, хаийта, шен везарг, шен къомах, шен лулахь, дозанал дехьа ма веллинехь, вай къоман дакъана, уьш дӀа а ца тосуш, эс кхаа юьртана гӀо-накъосталла дича, хазахетар дара. И доцахь 06-й регион, яркъ гӀазкхи, муьжги метте а яьккхина, дагестанцашна гӀо ма де бах, башламаш шайчарна гӀо де бах бохуш. Дала кхел ягира хӀокху чу яьлла эццехь, и питанийн къамел деш. Хотя ас массарна а, суьйли махкахь болчарна, суьйли Дагестанехь болчарна, ДегӀастанехь болчарна гӀо де, амма вай ярташна тӀех ма довла, и кхо юрт нохчий Ӏаш массарна ца хууш дукхах берш бу шуна. ВаллахӀи, ма бу дукхах болчарна хаа а ца хаьа, цигахь вай нохчий хин боху баханий. Адилкотар, Къедикотар, Тутлар олуш ярташкахь дукхах берш Ӏаш берш 90% бацахь нохчий бу. И ца хууш нах бу, церан бежнаш, цӀенош ша мел ерг хин боху яхана. И ца хууш болчаьрга, царна тӀехдевлла, Хасавюртовский район ю иза, тӀехбевлла дӀа а ца боьлхуш, цхьа дакъа вайчара, царна дӀа а даийтина, важа хьаладахьийча, дика хир дара, иштта дича дика хир дара аьлла кхайкхам беш ву со. Кхин гӀо хӀума а ца бах ас, я гӀо ма де а ца бах сан, я гӀо бакъо яц сан иза. Шу рицкъ ду иза, шу сагӀа ду иза, шу дика ду иза. АллахӀан сан дог гуш ду, АллахӀан шу дегнаш гуш ду. Боьха деган царний, мел лелаш волчуьнца, хӀокху хӀуманна тӀехь цхьа са я хӀонц яккха гӀерташ волчун Дала кхел йойла. Ас иштта аьлла новкъа ма де, сан чӀогӀа дезаш вац со, и сардамаш дихкар. Амма харцо гуш лаьттачехь, харцо лелош верг, харцо юьйцуш верг. Цхьа вон хир дара, ца меккъа уже хан-зама, со 7-8 шо хан йогӀу чохь. ХӀара тӀемаш дӀахьуш, и харцонна дуьхьало ян гӀерташ лелаш ву. Сатосса, Ӏадда а Ӏадда хир йолуш. Дукха-м дийци ас шух, хан ца йой, шайна бевзачаьрга, безачаьрга а хьовса а ала, кхета а ала хӀокху хӀуманна. ТӀаккха суна ас и спортсменший, блогерший, со цаьрца цхьаьна цхьаьнца я связехь вац, я ас уьш отмечать ца бо, я ас церан цӀераш ца йоху, я ма-дарра дийцича дукхах болчеран церан вай историца, вай хӀуманца бала боций хаьа суна. Делан къинхетам бу боху дерг дийцича, хӀокху тӀаьхьарчу цхьана батта юкъахь дукха исторический пабликаш хьаелла буьйлабелла. Ша догӀа деанчул тӀаьхьа хьал мел долуш долу грибешах тера Дала бакъ хуьлуьйтийра, иштта кхидӀа а и болх байтийта, обычно гӀар-гӀар олий хьа а йой, Юккъе хан яьлла юхане пабликаш дӀакъовла. Я шайн аудитори цхьа жима лахьма йина дӀакъовла. Историца, мархалица мелла алсам бала хилча, тӀаккха вай махкаца, вай маттаца, гӀиллакхашца, гӀуллакхашца алсам пабликаш хилча хаза а хета, дика а ду, воккха а ве. ТӀаккха тӀаьхьарчу хенахь, ас ма-баххара, лахдерцал цхьа пхи-ялх стаг бен висина вацара, хӀинца юха тӀекхета воьлу, дӀа чу вала волавелча. Инзаре чӀогӀа. И лебедьш хир ю, хир ю моьттуш бара уьш, Башлан. Лебедьш-м шайн кӀесар кӀеггича гур яцара царна. Цундела мелла вовше тӀехуьттуш, вовше дог оьцуш, вовше хьостуш, дикане, воне хьовсуш ситуаци ю. ТӀаккха тахана эца Овхамахкахь болчара, Седой, эца Овхамахкара штаб ю шуна, Иризиев аьлла ву моьтту, Муса Иризиев аьлла ву хьуна. Цигахь ю шуна церан Адил-КӀотар, Къеди-КӀотар, Тутларх, иза кхаа юьртан, цара мел лахьош долу гӀо-накъосталла хӀонца царна. Ас до хьа а йиллина счёт сан шел, карточкаш хӀумаш заблокированы ю, заблокированы боху ю, цу тӀе яьлча банко хьаоьцуш цхьа, пока ас и лелош дац, и хьалехьош, и хӀумаш лелош дац ас. Ас боху, со волчу хӀума ма яц шадерг, эца Муса бохуш ву шуна иза хьалаваьлла, эца сан страница тӀехь шу чу ма девллинехь гур ду шуна. Эца чохь Овх Медиа, Овх Инфо олуша страница ю шуна, цаьрга чу а хьовсий, реквизиташ, хӀумаш цу чохь карор ю шуна царна. ГӀо-накъосталла воцуш, аша хьаэцчахьана суна, со просто иштта са белхан дерг, Седой, хьуна бакъдерг дийцалахь, Дела реза хила, Дала сий дойла. ХӀинцехь цхьа кхин карточка хьаэцна, и чу кхоьссина, хийца ца хийцахь, сайнаш цкъачунна тӀехӀоттина. Болх беш-м ду, уьш тӀедиллинарг банко сразу даддай дӀахьо. Цундела юха лички чу хьо ваьлчахьана, ас эр ду-кх хьоьга, мича хьайна лаахь, мича яхьийта йиш ю иза аьлла. Иштта ситуаци ю. Массарна шуна Дела реза хила, Дала сий дойла. Сан хьоме нохчийн къам, Овхера болу вежаршка, Европера, Панкисера, массанхьара болу нохчийн къоман дог меллаш болчеран, шу массеран Дела реза хила, Дала сий дойла шу, Дала лардойла, Дала лардойла вай асабия бохучунах, нацизм бохучунах, шен къоман дог лазар, шен мотт безар, шен истори езар. Цу хӀуманна юкъахь вай дукха Ӏилманчашка ла а доьхна, вай дукха Ӏилманчаш бовзуш а бу, диста а хилла. И цунах я нацизм ца олу шуна, я асабия ца олу шуна, я хӀун ду и, и дешнаш-м суна кхин башха довзуш дац, уьш хабар ю шуна. Делан салам хуьлда цунна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай Мухьаммад пайхамарс аьлла, бохуш дуьйцуш ду-кх иза. Цо лелар, цуьнан дахарх лаьцна дуьйцучу хенахь, шен тайпа дезар, шен къам дезар, шен дин дезар, шадерг и деза а дезаш, цхьа а нацист воцуш, цхьа а националист воцуш хилла. Цунах, цуьнан дахар вайна массарна суннат далахь, вайна хӀунда ца мегаш ду нохчийн къам деза, вайна хӀунда ца мегаш ду нохчийн истори еза, нохчийн мохк беза, вай кхинаш ма беза, я уьш вай лахара бу, я вай царел лакхара ду бохуш цхьа а вац. Ну, шен хӀума лардар, вай хӀокху 30, 35 шарахь, хӀаллакьхуьлучу хенахь, цӀий Ӏеначу хенахь, бен ца хеташ, дог ца лазаш, лелла болчарах тара а ца луш, шен хӀуманах дог лазар, шен махках дог лазар, маттаца, историца, шен къоманца дог лазар гӀо хӀума ду аьлла ца хета суна. Иштта хьал ду. Цундела массарна а Дела реза хуьлда. Шайн цхьа хаттарш далахь, вай эс директ чу аша яздичарна вай жоп лур ду Дала мукъалахь. ТӀаккха дукхахберш соьца связехь а бу. Шуна ладогӀарна массарна Дела реза хуьлда. Соьгара халахетар цхьана кепара даьллехь, я шуна новкъа хетар хиллехь, АллахӀ доьху шуьга къинтӀера довлар, со цхьана дена халахетар я Ӏоттар ян гӀерташ лелаш вац шуна. Соьгара яьлла йолу ледарлонан къинтӀера довла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Вай зӀенехь ду, вай ладугӀуш ду, вай болх беш ду. Дала аьтто бойла массеран а.